People, una good morning, una good morning. God bless you all, my people. Anywhere where you dey watch me now, brother, sister, may God bless you in Jesus' name. Amen. Anything wey una put una hand for 2025, it shall be a blessing to all of una all in Jesus' name. Amen. Na me, una sister, una friend, Eghosa I love am. Na e come out this morning, I say e get topic wey I wan come talk about. This topic, I believe say many people still dey inside, and we all go still receive sense. E mean sef I take sense for inside, I say my people, dem go still take sense for inside this matter wey I wan talk about so. So this thing, I bin wan say make I quiet, make I leave am, say no be everything wey person dey talk, but at least I need to talk about am, you understand? But nevertheless, anywhere wey una dey watch me now, like I said before, God bless you all, my brothers and sisters. Una remain blessed. No problem shall come una way, evil shall not come una way. Anything wey una put una hand shall be a blessing to all of una all, in the mighty name of Jesus Christ. Amen. So yesterday, somebody call me yesterday. She come dey complain for me. She come dey tell me say she dey always dey experience bad luck. Now I come dey, make una no vex o, I no dey hear English. I don dey talk am before. I no dey hear English. The little one wey I still dey hear, I believe say the one wey dey hear broken English like Nigeria English, una go still understand me. You understand? So she come dey tell me say she dey experience bad luck. I come dey tell am say, ah, how far, you get any friend wey be say you dey tell your matter to? Wey be say you get any good news, you dey always dey tell am. So na she come say yes, say she get friend wey be say she dey always dey tell am. If e dey pass through anything, im dey tell am. If e still get any good news, e dey tell am. Now I come dey tell am say, that your friend, na who e be to you? E dey close to you? You check am well say na good friend e be to you? Na im she come dey tell me say e check the girl well, say the girl na good friend na im be to her. But anytime wey im tell am good news, the thing dey always dey, something dey always dey happen to her. She dey always dey experience bad luck. Now I come dey tell her say, since you know say this your friend, anytime you tell am good things about your life, anything wey God do for you, you dey always dey get bad luck, no dey tell am again. She come say okay, she no go do again. So about one week ago, na im she call me say im don see wetin I dey talk, say na true na im I dey talk. She come say something happen wey God do for am. Im no come tell this her friend, so, and im no come dey experience that bad luck again. Now I come tell am say no problem. She come really thank God, say, "God, thank you." So later, I come sit down, I come reason am say, ah, no, this matter wey this lady tell me so, I still need to use am, bring am come out to talk to people, to make people understand. Choose your friend. Dem no say make you choose your enemy. Put your eye down, make you know the kind of friends wey you dey follow waka, whether na friend wey good for you, or friend wey dey jealous of you, or friend wey e fit get jealousy, wey e fit get bad luck spirit. You know say this bad luck of a thing wey we dey talk about so, na many, many bad luck na we dey see, different, different type of bad luck na we dey see. Number one, maybe somebody do bad, another person come go follow you back, go do prayer for am. Before you know it, na so so bad luck na go dey follow that person dey go. Or maybe generation curse e still dey, or because of a jealousness e still dey. So the jealousy o for bad luck wey dey cause bad luck dey follow person. Maybe your friend tell you something, say, "Ah, my friend, see wetin God do for me. See wetin God do for me o, follow me happy." But that your friend wey you dey tell say, "Ah, follow me happy, for wetin God do for me so. Maybe that your friend for your belle, for under of your belle, e no happy finish. E no dey follow you happy. E fit do am for your front say, "Ah, we thank God," but when e go finish, e go dey think that thing wey you tell am. If e think am, think am, think am, think am, no be say na wish o. No be say this person in question, abi no be so dem dey speak am for English. No be say this person na winch, e no dey fly, no be winch. But because of say e get that jealousy spirit, say you tell am something, she go dey think am dey sleep. Because of that thing wey dey think about, that thing wey that friend tell am, the good thing wey God do for am, wey e tell am, she dey think am dey sleep. She can cause bad luck for that friend. If person tell you say, "Follow me happy," let am come for your heart. Follow am happy for the bottom of your heart. No follow am happy for e front, make you go back go dey think about am. Say, "If for say na me, na e come get this thing now, I for happy." But God go do your own for you, brother, sister. God go do your own for you. E no mean say God do Anna own, e no go do another person own. E must do am for everybody. You wey dey get that kind of jealousy spirit, e can cause bad luck for your good friend wey you call am your friend. You fit dey reason say, "Oh, I no dey fly, but I no know why." Yes, you no know why. Na the reason why now I come tell you so. If your friend bring good news come say, "Come follow me happy," where you just follow am happy, let am remain there. No go think about am for your house in a jealous way. Because of that thing wey you do, wey you go dey think about that your friend, wetin God do for am for house, that thing, e can cause bad luck follow that your friend because you are not too happy for your friend success. So another one again wey dey cause bad luck, like I said before, maybe you see some people, na so so bad, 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 bad thing na im dem dey put their hand. Dem no dey put their hand for wetin soft, na wetin hot na im dem dey always dey like. I mean, people wey like bad well well, wey really like to dey do bad. Na all those kind, this kind person, if you see say jealousy dey follow am, na so this bad luck still dey follow am. Because why? E no dey straightforward. Na so so bad bad thing na im dey do. You understand me so? So because of that one, maybe people wey dey do am bad, dem lay curse on am, dem insult am for back wey e no know, dem pray bad prayer for am. Dem go say na so so bad luck na im go dey follow am dey go. That kind person like that, maybe he sef no still be winch, you understand? He no be winch o, but because of that bad bad thing wey dey put in hand, wey people dey pray bad bad prayer for am, e can still cause bad luck for that kind person. To the extent that kind bad luck, if that kind person carry leg enter your house, you wey that person carry leg enter your house, you sef go still dey experience that bad luck. You understand? So beware of bad luck people as a friend. No take any bad luck person for friend. No take any jealousy person for friend. Brother, sister, e no good to jealous your neighbor. E no good to dey jealous your neighbor. Brother, sister, make una repent, make una comot for that darkness. No be good thing. No be good thing at all. Dey do good thing. If you dey do good thing, nobody go come follow your back, go dey pray bad prayer for you. E no dey. Because you know why? God, as God take create you, na him take create that person. If you dey do good thing, another person go do prayer for you for back, you go see am say God no go let am work. E no go let am work at all. Because why? Your mind clean, you get good heart, you no dey do bad. So my brothers and sisters, make una stay away from evil thing. Because you go see some people, like I said just now, bad luck dey smell follow dem. Dem put leg for your domot, comot domot. You wey dem put their leg for their domot, for your domot, you go see say you go start to dey experience bad luck. Even though dem enter your house, dem see, na that one be the worst bad luck. Dem carry that their leg enter inside your house, na bad luck na im dem dey cause for their fellow human being. So you wey dey do bad, repent. Make nobody pray bad prayer for you for back, so that bad luck no go follow you. And another thing again, my brothers and sisters, people wey get this bad luck, if you dey sell something, Say you get market wey you dey trade, no allow dem to carry their money join your money, because you know why? Because of that bad luck spirit wey dey follow dem dey go. You see, the people wey I go say I no go blame about this bad luck people, some dey, dem no know say bad luck dey follow dem dey go. Some can be a family problem. E will follow dem, dem no go know. If dem put leg for your house, you wey dem put leg for your house, na you go start to dey experience that bad luck, as dem sef be the bad luck. So therefore, my brothers and sisters, always dey use salt and water dey clean your house. You no even need the chemical to use am for your house. No be say e no good to use chemical. Yes, e good, but not all the time. Sometimes, still carry water, put salt for water, carry lemon, press am inside. You go see say every evil spirit wey no good, wey hide for your house, all of them go disappear. Both the one wey your friend use leg carry come, all of them go disappear. The main reason why wey I come do this video, na people wey no understand, wey no really go in deep in a Christ way to serve God, to know if person get bad luck, if you no get bad luck. You understand? Na all these kind people make me come talk about this matter today. You brother, you sister, you dey experience this bad luck for years. You no know how to solve am. Come, make you come listen to me. E get way wey you go take solve am. If you see say you dey suspect your friend, say you dey always dey tell am your good side, wetin God dey do for you, you dey experience bad luck, carry salt, put for water. If you get lemon for house, press the lemon inside. Use am clean on your house, clean your domot. If you wan go to bed for night, always carry salt and water, pour follow your domot. E dey pursue evil spirit, e dey pursue witch, e dey pursue witchcraft, e dey pursue anything wey no good for your life, wey God no create. Because anything wey God no bless, e no go fit come near you if you dey use that salt and water dey pray every morning, every evening, anytime wey you feel like say, "I want to talk to God," God is always there to listen to you. Pray, make any evil spirit, evil bad luck, make dem no locate you, make dem no locate your house, because no be good thing. Maybe e get work wey you dey go, brother. E get work wey dem don call you, dem wan sign you better contract. Because of say you meet this your friend, you discuss with your friend, say, "Ah, my brother, I don get work o, dem wan give me contract." If you tell am, he, whether na she or he be your friend, he go go dey think am. He go go him house, go dey reason am. Before you know it, bad luck don come. People wey wan give you contract, dem go tell you say contract no dey. You go see say some people go still get market wey dem dey trade. Ah, you go say, "My friend, this market wey I dey trade so, my husband don give me money. I wan use am take open this business, make e for boom, make e for expand." Before you know it, that your friend brother, or that your friend sister, e go follow your back, e go go house, e go go dey think about it. Before you know it, your husband no go see that money give you. Number two, where your husband dey work, if care is not take, dem go pursue am for work. Money no dey, things go come dey hard for you. That is why, yes, e good say anything wey God do for you, talk am out. Go church, go talk am. Go anywhere, go talk am. But if you get friend say you get wetin God do for you, you no trust that friend, no tell am anything. Because many friends dey for this life, dem no come to steal. Dem come to steal wetin God give you and go. Dem come to steal your destiny. Dem no come to see your happiness. So that kind of a friend, imagine. So you pursue that kind friend. No allow any friend wey be say dey cause bad luck dey follow you. No allow am to follow you as a friend. Choose your friend. Dem no say make you choose a friend wey be bad luck. No, choose friend wey go give you peace, wey go give you happiness. Na you go choose brother, na you go choose sister. You understand me? So if you get wetin God do for you, as I take talk am, go church, go talk am. If you no go church, carry your camera face body, see come talk am say, "God, see, my people, see wetin God do for me." And you go still pray about it before you bring that matter out. If not so, that your friend, you see that your evil friend, brother, that your evil friend, sister, wey e no need your progress, wey dey jealous of you, wey e dey pretend dey follow you, e no go let anything work for you. E go always dey stand for your way. E no good. That is why I still talk am just now. If you get business wey you dey do, God don open your eyes, you see this kind of person, say anytime wey take come close to you, anytime wey take enter your house, anytime wey you with am discuss about good thing, bad luck dey always dey come. That kind of a friend, stay away, stay far distance. Don't let am even come close to you. Don't let am even say maybe e wan ring your bell, make e enter your house, or maybe e wan do anything with you. Just give am gap, because they say this life, we still dey learn. We never learn finish o. My brothers and sisters, me wey I still sit down here dey talk, I dey talk from experience. So anything wey be say go give you bad luck, no accept am to your life. Whether that your friend o, e good o, e get that bad luck, stay away from am. Because you know why? This life wey we dey so, e too sweet to live. Suffer head no be good thing. Suffer no be good thing. Nobody like suffer. You understand? So I no dey blame people wey e no know, but people wey e know, wey just dey do, na dey blame. Make una repent. Brother, who give you right to go dey think about wetin your friend tell you, say, "See wetin God do for me"? You go go your house, go dey think am. Because of that thing wey you dey think am, you go use am give am bad luck. You go use am wish am bad. E no good, sister. E no good make you dey jealous of your friend. If you call your friend, say na your really friend, if e tell you something, follow am happy. Let am come for bottom of your heart, and still always dey pray make God still do your own for you, instead wey you go come cause bad luck for your good friend wey you call am friend. E no good. Friend, they say eye, Benin dey use am make parable, say eye wey you go see today, see tomorrow, no be the one wey you dey do am bad. You understand? We all dey this life today. Tomorrow we go comot. Everything wey we come see for this life, we come use our hand touch am, make we leave am. No be say e wan follow us go. So therefore, my brother, my sister, why you dey jealous of your neighbor? Why you dey cause bad luck for your friend? Why you no dey happy if your friend get good thing? If e dey tell you say, "See congratulation wey e come," you no dey follow am happy for bottom of your heart. Always dey happy with people. If you see who born newborn baby, follow am happy. You wey never still born, God go give am. Pikin no dey finish for kingdom of God. Na so all this progress wey we dey run about today, say we want to progress, we want to do this, we want to do that, we want to buy car, we want to buy motor, car na motor, we want to buy house, we want to buy flight, we want to do this, we want to do that. You understand? Everything wey we come meet for this life, we wan leave am go. Na just for temporary. Anything wey come be temporary like that, e no good make we dey take am too serious. Because the one wey we wan go leave for our Baba kingdom, na im even more big pass the one wey we dey live today now. You understand? So therefore, my brothers and sisters, let not jealous of each other. Let us not hate each other because of wetin we wan touch and leave am go. Make we no jealous our neighbor. Because you wey dey think wetin your friend tell you, say, "Ah, my friend tell me say he don build the house finish." You go follow e back, you go go house, you go dey think am. Say, "Ah, why my friend don build house, me never build?" If you dey do that kind thing, brother, repent. If you dey do that kind thing, sister, repent o. God is watching. God is watching. What we sow for this life, na we wan reap o. Stay away from evil. And another thing again wey still dey cause this bad luck dey follow dem wey dem no know. Dem go go native doctor house, dem go tell native doctor say, "Na this kind medicine I want." Native doctor fit change am, go give am another medicine. When e go use am, the bad luck, e go come dey follow am dey go. You don see am now say e good make we no dey follow native doctor, make we just relax in God. Rely in God. Abi make una no vex for my English. Give your life to Christ. Always call God. God no dey give person bad luck. Instead, God dey wish you good. E still be like as papa and mama be so. Like as me be now, be mother. My pikin no go fit come ask me for rice, make I go carry stone dey give am. E no fit sup. E no fit happen. You understand? My pikin no go fit ask me for water, make I go give am wetin no good to drink. No be good thing. Na so God still be. Anything wey you ask God, God go do am for you. Any situation wey you dey today, wey you dey feel like say human being no fit do am, God dey there to stand with you, to do everything for you. I no say native doctor no good. Some still dey wey still good, but the bad one na im many pass wey dey do bad. Na is why I dey always dey do prayer about it. You, this native doctor wey you know say wetin no good you want to give to your fellow human being to eat, e no good. Repent, change, because when the wrath of God go visit una, una no go expect am, because God don talk am say when he wan enter house, e go be like say na thief na him enter house. So we no go know the time wey God wan take come, whether na morning o, na evening, na afternoon. So now, my brothers and sisters, una still get some time to repent, to stay away from evil, to remove your hand for bad thing. If you no get money, pray make God give you way, make he open way. If you get business wey you dey do, pray make God do am for you, make money dey follow there dey come, make you take dey survive. If you no get car, pray make God give you way, make you get money take buy car, make you take do anything wey you know say you like to do to give you peace. No be say any small thing you run go native doctor house. That baba wey you wan go meet, you know how e take strong reach? You know whether e really get medicine to give you to progress? Some native doctor, the medicine wey dem get na to do bad, no be to do good. So therefore, my brothers and sisters, you wey never comot for darkness, you wey dey still dey plan to go see that baba, no do am again. Remove your hand for all these baba baba things wey una dey do. That fowl wey you dey go dey kill for baba, if you use am cook for your pot, if you get children, your children go eat, dem go celebrate you. Instead wey you go carry that money go buy cow, go kill am for, you buy cow, go kill am for native doctor, and native doctor, the medicine wey dey give you na fake medicine na im dey give you. Bad luck wey go even give you bad luck to worsen your matter, na im native doctor go give you. You see this our Baba God wey dey heaven, cry to am anytime, any day. If you get anything, if you get anything wey you know say you dey pass through today, you know say that thing wey you dey pass through, you want to really want make God do am for you, put your two leg for ground, say, "God, abeg, anything wey I dey pass through today, I know say na temporary, but Baba God, solve am for me, do am for me, save me for this." God go come, he go come save you. He go remove you for that temptation wey you think say you dey, wey human being no fit do. God na him dey do everything. Stay away from evil, no do bad thing, dey do good good thing. If you dey go native doctor, no be say you wan go spoil another person because of say you wan go native doctor. That one can still cause bad luck follow you. That person wey you dey go dey call him name for native doctor house, you know as e take dey? You know as God take create am? You know the spirit of God wey dey follow am dey go? E go backfire you, brother, e go backfire you, sister. No go dey call anybody name for native doctor side, say you wan kill am or you wan do bad. E no good. E no good to dey do bad. Stay away from evil, make bad luck no follow you. You go see some people, they go go get heaven and earth, still they no get peace. Why? Because, you know why? Because their mind no clean, their hand no clean. They dey disturb their neighbor. They no dey let their neighbor dey rest. They no dey let their neighbor dey drink water, dey keep cup. E no good. Fake life, another thing again wey I go still dey tell una for bad luck wey still dey follow am. E no good, fake life. Live your real life. Excuse me. Live your real life wey God take create you. Just, if you like, make people dey laugh you dey go. Make people dey tell you say, "See shoe wey you wear, see clothes wey you wear." God go come open way for you to see money, buy shoe, buy clothes, buy wetin you wan buy. Instead wey you go put your hand for wetin no good, because of jealousy, you go native doctor house. Because of wetin no good wey you wan put hand, you go native doctor house, make e give you medicine to come disturb your neighbor. You no know say that your neighbor wey you wan disturb, the spirit wey God take create am, e even strong pass that native doctor own. If you call that person name for native doctor, your name, e go appear for there. Because why? That person wey you dey drag, e no do you anything. E dey live e life. E just dey live e life simple. You understand me? E good to live a real life. Like this hair now wey I carry put for my head, na me weave am by myself. Na me carry comb weave am for my head. E no cry follow me say, "Oh, na you weave am by yourself, the hair no fine." I carry am put for my head because why? I believe say real life, real thing is very important than say you wan go live fake life. If I go borrow weave-on come put for head just now, una go clap for me. Tomorrow, if I no see, if the person come collect the weave-on, wetin I go do? E no good. Make we live our real life. No jealous of your neighbor. If God do something for your friend, brother, follow am pray, follow am happy. Thank God for am. Congratulate am with all your heart. When I say heart, I mean all your heart. Don't go back, go dey jealous of am, because if you go back, go dey think am, that thing go fit cause bad luck for that your friend. E no go fit, even though na work dem employ am, dem no go employ am again. Even though na company dem give am, dem go collect everything, because the friend wey dey follow waka, e no dey happy with am. So e no good. Bad luck na wetin bad, no be good thing. That is why I tell una, my brothers and sisters, the solution to this, wey go fit clear any bad luck wey dey follow you dey go, any obstacle, carry salt and water, put salt for water, put sugar join am, and you put this lemon, press am, use am clean your house. Any evil spirit wey just dey inside your house wey you no know, you go see how God go take pursue am. You go see how God go take destroy them, take paralyze them. Before you know it, things wey no dey work well for you, all of them go come dey work well for you. And another thing wey I go still like to talk for here, make we dey get patient for something. Always patient. If you give your life to Christ, you know say na God you dey really dey serve. Just bring your mind down. If you get 2 naira, manage am first. Tomorrow, God go come give you 100 naira. Na so God take dey do am. God is not a man, he's a spirit. He know your heart. He know wetin you dey pass through, brother. God know wetin you dey pass through, sister. Remove your hand for bad thing. Stay away from darkness. No dey jealous of your neighbor. No dey cause bad luck follow your neighbor. And another thing wey I go still come preach, you go see some kind people dey, dem go know say you dey sell something. Dem sef, dem dey sell that thing. Dem go get am for your shop. Dem go come to come follow you buy am, to come draw your money, to come draw you, to come drag you down, make dem dey on top. Brother, sister, you wey dey do that kind thing, no be good thing o. God don already arrange where he wan put una. He don arrange the hellfire wey he wan put una. So the time wey you still get for life now, repent o. Repent, make you change. You no go fit get that thing for your store, make you come follow your fellow woman being buy that thing for store, because you want to drag am down, because you want to cause am bad luck, because you want to cause am tears. No be good thing. By the time wey the wrath of God go visit you wey dey do that thing, you go regret your life. Repent for bad to good. Repent o. Nothing lasts forever. 100 years is not forever. Brother, you wey still dey look me now, maybe that kind 50 years, 50 years to come, you don turn to old person. So therefore, my brother, my sister, una no dey do bad thing. Remove your hand. No cause bad luck follow your fellow woman being. No dey cause bad luck. If your friend tell you something, tell you congratulation, congratulation, say see wetin God do for am, follow am happy for your bottom of your heart. No go follow am happy for a friend, make you, a front, make you go house, go dey talk about am, go dey think am. If for say na me now, if for say na me just get this thing now, ah, why my friend go get this thing? We know say everybody get jealous of heart, but the one wey no good, wey be witchcraft, wey no good, na im we dey talk about here. Some kind time you go see say children sef, dem dey get that jealousy. Na everybody get that jealousy, but the one wey we dey, no be the hard one, na im we dey talk inside. No be say you buy toy for your pikin, the other one dey cry put o. No be that one be the jealousy. The one wey we dey talk about say, ah, my friend, I wan open company o, come follow me happy. Before you know it, before you reach that day wey you go take open the company, e no go work again. E no go fit still get money. Bad luck don come because of that a friend. Brother, sister, make una dey look friend wey una dey follow. Make una dey look friend wey una dey gang with, wey una dey sit down with, dey drink water with, use cup dey drink water, dey wear the same clothes, dey wear the same shoe. Through that clothes wey you dey wear, e fit give you bad luck. Through that shoe wey you dey wear, e fit give you bad luck. E no good. If you notice say you dey always dey tell your friend good thing, if you tell am good thing, Anytime wey you tell am the good thing, bad thing dey come happen to you. Stay away from that kind of friend. Ciao, ciao, na im go be the thing wey you go dey do with that your friend. Because nobody dey want make e suffer for life. No, for me, I no wan suffer for life. Anyhow wey God take see, take dey do am for me small small, I still thank God. But I no go come allow person carry bad luck to come follow me, disturb me. No. Give your life to Christ, brother. Give your life to Christ, sister, so that all these things, God go open your eye down to see all your enemy, to see people wey get bad luck. If God no open your eye, you no go fit know them o. Pretenders, they can pretend, and dem good pass. Dem good well well. They pretend like say dem good for your front, but for your back, they go deal with you. That is why I dey tell you, no be everybody tell una, anybody wey follow you smile, na you say na your friend. No, brother. Most of them, they are evil. That smile no come for your heart. Imagine person, oyibo wey me I help am carry a wife pikin, wey I dey talk about that Ghana woman that day. When I enter house, this oyibo man dey smile with me, dey laugh. I even joke with am. My children, he wan comot, I even tell some of my children, you no go tell oyibo say bye bye. But I no know say e don do me bad since. I no know say e don video my house since wey e wan go give them for court, because he and him wife, they get problem. Na he come say na my house, na he wan come video. Take go show for them for court. Use am as evidence against the wife for court. You see life? Person wey you trust, trust nobody. Put your eye down, make you quick see them. And another thing, you wey no dey dream, e no good. Pray make you dey dream more. Dream well well. Yes, Joseph was a dreamer. E good. Some people go say, if you tell them dream, go say, "Ah, you are a Joseph, oh, Joseph, oh, a dreamer." Na him Joseph be. So you are a Joseph. So I'm a Joseph. Call me whatever you want to call me. But I dey happy put say God dey open my eye to see all my enemy for dream. Before they come attack me, I don know them. I don know them. If dem dey come, I don know where I go pass, escape. You see am? That is why I say give your life to Christ. Brother, jealousy no good. You wey still get that bad luck wey you no know. And you know, so the one wey you know for inside say anything wey you dey put your hand, e no dey work. But you no know wetin dey cause am. Maybe you get bad luck, brother. Maybe you get bad luck, sister. You understand, your hand no clean. Stay away from evil. Start to, if you dey do bad before, dey do good thing. If you dey experience wetin no good like that, bad luck. If you dey experience bad luck like that, wey you know say you get friends wey surround you, remove, put your eye down for inside. Know the one wey be say your target, wey you go know say, ah, this person, if I tell am my good news, bad thing dey always dey come happen to me. And that bad thing happen to me, e go go happen to person wey dey close to me. That kind friend, e no good to follow. Follow good friend. If God say he don create us come this life, he no create suffer follow us. If God fit bring us for this life, he no bring suffer follow us. Na the work of devil, na him be this. Because devil no want make we follow Christ Jesus. Make we follow God. Continue to serve God. Give your life to Christ. Whether good or bad, anything wey you know say e dey pain you for heart, put your knee for ground, lay down, tell God say, "God, anything wey I do you, forgive me. Help me solve this problem." God go solve am for you. Instead wey you go dey jealous of your neighbor, wey you go dey jealous of the good thing, wey you go dey jealous of the good thing wey God do for your neighbor. No be good thing. You dey understand me so? Make una repent. Repent so that God, anything wey you want for your life, God go do am for you. You no go go back. Na so so front, front, front. Na you go dey go. You understand me so? Bad luck no be good thing, no be wetin person dey like to experience at all. No be wetin person dey like to experience. No be good thing. Give your life to Christ. Always follow Christ. Always dey pray. Like I talk am just now, say put salt for water. Always dey use am dey do prayer so that God, he will come fight your battle for you. Anybody wey no want your progress, God go remove all of them for your way. Before you know it, your life don better. Na him I say make I come still talk this morning, because no be everybody na him dey wish him neighbor good thing. And number two, be a natural. Live your life very simple. If you dey live fake life, bad luck fit still follow you for there. Because why? Anything wey you know say you dey do wey no good, remove your hand, make bad luck no follow you. You go borrow purse, go wear somebody car, you go carry person car, ride am like say na your own, carry somebody shirt, wear am like say na your own, carry person glass, put am for eye like say na your own. All this fake fake thing, brother, stay away from it. Who laugh you today, e no come laugh you tomorrow. Because you know why? The laugh wey that person laugh you, God don see am for heaven. God go come, he go come help you. Everything wey you know say e dey pain you, God go do all of them for you. You see those one wey come dey laugh you, say, "See as e be, e no fine, na this, na that, see his skin color, e no dey fix nails, e no dey paint him mouth, e no dey do this, e no dey do that." Na all of them go come follow you happy. Na dem go come still follow you. Thank God for wetin God still do for you. So my brothers and sisters, you wey dey do bad thing, remove your hand. E dey cause bad luck. Anything wey you put your hand, e no good because of the bad thing wey you dey do. And another thing again, you see all this family problem. Una wey dey back home, wey dey disturb people wey dey Europe, na God na him go ever punish all of una, because you know why? Everybody come this Europe, come look for a daily bread. Before brother, sister don enter boat, come find a daily bread for Europe, you say you wan carry your bad luck dey follow am. E no go better for all of una. God don arrange where he wan put una. The hellfire wey he wan put una, God don arrange am. He say e no dey this life. No be that useless one, as I dey talk am before. No be that useless one wey una take dey cook for una house. No, no be that one o. The one wey God wan carry come to come destroy all of una. Na the one wey hot well well. The one wey hot well well, na him God wan take come burn all of una. Wey dey back home, wey dey disturb people wey dey Europe, wey una no wan let them rest. Say una dey fly, una get winch, una no dey use am do better thing. Na God na him go ever punish all of una. Una repent, gear gear. Una stay away from that bad thing wey una dey do. Before brother enter desert, you see am o. You this witchcraft. You see am wey brother suffer, use leg enter desert. You see am that time. You come dey one corner dey wait make e enter Europe so that you go dey draw him money, so that you go punish am. And na that God, that same God, na him go punish you. You this brother, you this sister, you Ije, you papa wey dey do bad, dey worry children wey dey Europe come find their own daily bread, e no go better for una. Oyibo now, everybody dey run dey come Oyibo land. They use their own winch repair their land. But what of una? Una dey Africa there, dey cause bad luck, dey follow una people for Europe. Person, I do where Ogwama mama Akporu no sugbo. If house no good, na im make people dey run comot for. If house good, nobody go run comot for house. As house no good, na im make all of them dey run comot for house. Then who be that? Who be that? Who be that born of a man, born of a woman, wey no get sense, wey say want to come dey disturb people, wey suffer enter road? You think say how to cross sea na small thing? No be small wahala to cross that sea, to even use your leg pass desert, say you dey find your daily bread. One old winch go come say e wan come disturb am. One old pale wey no get sense go say e wan come disturb am. You brother, sister, you say you get winch, you say you wan disturb your brother, you wan disturb your sister. You dey worry yourself. God don arrange where he wan put all of una. Wey una no wan allow people wey dey Europe get peace, una no go get peace for una life. And God no go give una that peace. In Jesus' name, amen. Una repent, egege, comot for darkness. No worry your brother pikin, no worry your sister pikin. No do evil to anybody. No be good thing to do. So na that one, na we say make we come talk. You wey dey experience bad luck, I don tell you wetin you go do. Put salt for water, carry sugar, put inside. Say, "Ah, from today go, Anything, as this sugar dey sweet so, na so sweetness go dey my life. I no go experience bad luck. You go put am inside the salt and water, use am do the prayer, carry lemon, press am put. You see all those things wey we dey use so, no be ojuju native doctor get am. No, e come from the kingdom of God. Salt na from God, water na from God, olive oil na from God, sugar na from God, lemon na from God. So everything, as God give us the audacity, give us the power. So he give us power over everything wey he create for us for life, wey dey give peace. So therefore, we still get the right to talk to anything wey you wan talk to. Anything wey you know say if you wan talk to lemon, if you wan talk to salt, if you wan talk to sugar, if you wan talk to water, they go hear you, because God give you the power to do everything. So therefore, my brothers and sisters, with your faith, as you dey do the prayer, do am with your whole faith. Do am. If you no get faith, e no go work for you. Because why? Na faith na im dey move mountain. So if you know say you want to do this prayer, give your life to Christ. Make sure say you no dey do bad again. You no dey do bad again. You no dey jealous of your neighbor again. You no dey cause bad luck for your neighbor again. That time you don clean. You get up, carry salt, put for water, put lemon, put this sugar, take am take do prayer. You go see how God go take chase all your friend. You go see all that your evil friend wey you bin no see before, say dem dey jealous of you. You go see the way God go take open your eye. You go see them. You go see the way God go take open all your eye. All of them, you go see them. Say, "Ah, no, I think say this one na my friend. I no know say no be my friend." If you no dey do that kind thing, you no go fit see them. If you no dey do that prayer, you no go fit see them. They go come gum you like chewing gum. They go smile with you, but you no know where they dey. You no know their left and right. They can harm you. That is why e good to give your life to Christ, so that God go protect you. Anything wey you wan do today, if dem dey carry war dey come, e get sign wey God go give you. You go run, get up, start to do prayer. But if you no dey road, or if you no dey God road, how God go take give you sign? Say, "See, so, see, see, this kind person dey come o." E get wetin God go send for you. And your spirit go accept am, say, "Yes, this kind thing, I don see am before. God dey always dey send am come. Make I get up in prayer." You go start to do prayer. You go see am say that your evil friend wey dey jealous of you, if e dey carry war dey come, God go punish am for you. That war no go reach where you dey. You wey say make e dull, na you go come dey shine, go come dull. So therefore, my brother, my sister, make we repent. Make we start to dey do good good thing. Bad thing no be wetin person dey do. Stay away from evil. Dey do good thing. That is why they still dey talk am say, "Iyan wey ara fofua, edo ya kpitan na do, na Benin dey use am make parable." But if your yam dey white, cover am well, make nobody come put sand inside that your white yam, or make nobody come put sand inside your garri. Because life, many people, they are too wicked. They don't want to see you progress. They don't want to see you happy. They don't want to see your happiness. If you even tell them wetin God do for you, they will follow you happy for front. For your back, they will go dey think about am. Some still dey o, wey still be say they dey really dey fly. If you tell them, say, "Ah, see wetin God do for me," before you know it, day don dark, e don carry. If you are not a prayerful person, e don carry wetin you tell am go for okovu, go use am disturb you. Before you know it, day break, na bad luck you go come dey experience. If you tell your friend something, if you tell am your good news, put your eye down. If you tell am your good news, you know say, "Ah, this one na my friend. Wetin God do for me, so me I still just tell am." If you tell am, at the same time, you go still put your eye down. 2, 3 days, you go look am. Even 1 month sef, you go dey notice am, know the kind person wey e be. If you get bad luck, if you notice bad luck, you go know say wetin you tell am, you go dey think am for your house. Excuse me. Wetin you tell am, your progress wey you tell am, you go dey think am for house. Because of that thinkness wey you dey think am, e go come give you that bad luck. Things no go come dey work well. And some dey, like I talk am, some dey wey be kpians. Kpians wey dem no know their self. Kpians, I no dey fear you. If you be kpians, you fly kill yourself. You fly, God go break that your feather and your leg. Wey you say dey fly, I no dey fear una. You see this life, we come here, come trade market. Tomorrow, you go back to our Baba God. So therefore, I no dey fear nyash. I no dey fear kpekus. Come go dey do nyash. So I go tell una, if you dey say you dey fly, know where you wan fly that fly go, wey your feather no go break. Because you know why? God, the power wey God get, e go take am destroy all of una. That is why I dey always dey tell una, the motor wey I carry na Holy Ghost motor. I go take am jam all of una head. Wa ya sun hu ẹyin, ya boy la wa gbe wa tin hu, wa tin la ẹyin. Ni Jesu ana mi obo mi ya ki o de ẹyin nu wa, wa khian, da gbon khan wa ni. Ọmọ na gbon ma ẹ. Ẹ le run dan no ma. Ọmọ na gbon rienrien le run dan. Na gbon rienrien zi o dan, yo di, yo di, yo dan, ẹ wa se. Ẹ se no sa unu wa wa gbo sa ye se. Una kill God for a good way do for all of una. Make una wish kill una. Wish me as I no dey fear you. You no fit do me anything because you know why? Na once person dey die. We come this life to come just trade market. Everything wey we get na temporary. If you get house, if you get car, if you get anything, na for yourself, your business. Baba God wey dey heaven, na he create everything. So if you dey feel there, you dey out there, you dey do bad, you feel say nobody go fit ask you. Baba God dey wey go ask you. If you dey jealous of your neighbor, dey cause bad luck, dey follow your neighbor, God dey there to ask you. You wey dey carry person matter, person congratulation wey tell you carry am go okovu, carry am go witchcraft, go dey operate for that side, dey break that your friend, e get bad luck. God say get, he don arrange where he want, wetin he wan do now. He don arrange the hellfire wey he wan cause for una head. You wey no want make God come react, make e no come cause e anger, make e no come on top of your head. Repent. If your friend tell you e progress, e no mean am say you no get it, na im make am wan come tell you. You just want to make you say, "Follow me happy for wetin God do for me. Follow me happy," or maybe no be intention, just tell you say, "Ah, see wetin God dey do for me." You carry am go okovu. Na that okovu wey you for dey judge that matter, dey do that bad bad thing, na im God go burn you. He go use una take turn to roast goats wey burn to ashes. Wasun. How can somebody call you as your old friend, tell you say, "Ah, my friend, see wetin God do for me"? You go follow it back after I don tell you, you don happy, yeah, yeah, dey smell. You go your house, go dey think about am, come dey cause bad luck for your friend because he tell you wetin God do for am. Who are you to do that? Baba God dey watch you. You will reap what you sow. You will see so many people today, wetin dem don do bad, wetin dem don put their hand, e don too bad, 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 bad thing, na dem don do, dem don put their hand. Because of the bad thing wey dem dey do, dey go, dem no dey progress. January to February, you no go, dem no get anything say, "Ah, na wetin I fit do down be this." E no dey for them. Because the bad thing wey dem dey do, e don wear dem shirt. E don jin wu. How Spirit of God go take dey around you when you dey do bad bad thing? Spirit of God no go fit visit you. They go dey far away because the evil wey una dey do too much. Una repent. God will die for our sin. Yes, na true. They will not continue to dey do am. If we continue to dey sin, mean say we dey work for devil, we no dey work for God. So na God na me I wan work for. Na God na him dey give me joy, na him dey give me peace, happiness, everything wey I dey find na God na him dey give me. So na where I dey gain my things, where I dey see, na there I wan follow, which is the road of God. You wey dey follow devil road, continue to follow am. Wey the wrath of God go come, go destroy you. E go take everything wey dey give you happiness because you no want make your fellow woman be happy. And you this man or you this woman, wey you go say, you get shop o, you get that thing for your shop, all because you want to drag your fellow woman being down, you go that person store say you need am. God dey watch you o. God dey see you. Osalobua well. If you no really get that thing, say you need am, ah, that person get right to sell am for you. Say you get am for your own shop, you just want to use am drag your fellow woman being down, make e dey zero, make you dey on top. You see that on top wey you dey find, na zero na you go dey. Person wey you want to push, e go dey front. Brother, una no dey do that kind thing. If you get that thing wey you dey sell for your shop, you know say you get am. Don't go your fellow woman being shop say you need am, say you want to come buy am. No, don't try that. No be good thing. No use am drag anybody down because na God na him create everything. You no get right to come use your debt. You go see some, before dem go come carry that money, take am follow you buy something, dem don carry go native doctor, go talk or go do rubbish put. Dem go come come. If you sell the things for them, you see say your market come dey come down, dey come down. But if you be person wey wise, wey give him life to Christ, wey God open him eye to see, you get them. You go see say anytime wey that customer enter inside your shop, things no dey go well, and you go dey experience bad luck. No be person go come tell you say this person pursue am before you pursue am. Some of you, una go see am. The person go come dey injure una every day, come dey carry money, come dey disturb you for your shop. You no go fit talk. You go say, "Wetin I go do now? Na my friend now. Why, wetin I want to pursue am?" No, you go pursue am, make go far away. Make no try am. Make no come disturb you. If he dey darkness, darkness and light no be one. That is why me, I give my life to Christ. If you know say you give your life to Christ, you are my friend. If you are not straightforward, say na so so bad bad thing, na native doctor thing na you dey do, you are not my friend o. Yes, so you are not my friend. I no say I hate native doctor. E no concern me. Na their work wey dem take dey find their money chop. E no concern me. Everybody someday go go give him own account wetin he do for this life. You understand? So you wey you know say you dey carry your money dey go juju, no carry am come my store. If you carry am come, Holy Ghost fire pursue them, Holy Ghost fire pursue them. Anywhere they are gather, Holy Ghost fire pursue them. Awakulu wakwa. Oya suhun uwe imi. Mwige baby re wa to ya gumente mi. Umi we mi we osaire kwe. That thing wey you know say you want to progress, wey you want to drag me down, God go drag you down. Why me wey you say you want drag down go dey on top? Are you stupid? Why down? Don't just go there. No try God. Edamu sage. You see stone wey God get. Una no remember say na David na him kill that Goliath, giant Goliath, wey say na Goliath. He used to, everybody dey run for Goliath. Na him David say, "Ah, Goliath, I no look your giant o. I no see shirt wey you wear o. I no see iron wey you wear. I no see madagwa nuvio yegbe. Wetin I dey see say I wan use this stone remove your head." True, true, Goliath, he use that small stone, remove that, David, he use that small stone, he remove that Goliath head. So therefore, my brothers and sisters, if you dey do evil, learn for that story o. If you no learn for that story, na you come sabi. Na that one say me I come tell una o. You wey dey do bad thing, comot your hand for bad thing. You wey dey cause bad luck, dey follow your fellow woman being, remove your hand for that bad thing. Jealousy no be good thing. Envy against your neighbor no be good thing. Enemy of progress wey you think say you be to your friend no be good thing. Repent. If not so, when the wrath of God will come and visit all of una wey dey jealous against una neighbor, wey dey cause bad luck dey follow una friend, una no go fit stand. No be na useless fire wey una take dey cook for your house, like I talk am before. No, no be that one. Ni Jesu amure na oya fun wa, the one wey go take use am destroy una, destroy everything wey dey around una, wey dey give una peace. Na wetin God say me I come tell una. Wa fi wo re gege mo na change. Repent. Kingdom of God, e don near. Wa fi wo re. You jealousy spirit, jealousy wey you go dey jealousy of your neighbor, because of your jealousy, you come dey cause bad luck. Dey follow your friend wey you call am your friend. If you really love your friend, you like your friend. If your friend dey happy, you go dey happy. If your friend dey cry, you go dey cry. Na him be real friend. All these fake fake friend wey dem no know their self. Dem go see you, dem go be like say dem be good person for your back. Dem dey madagwa you for back. Wa madagwa with the madagwa wa vio ino gbeluwa. Can you imagine? That is why I say una say the only way to fight against all these evil people, carry your salt and water, sugar, not let them deceive you. You see all those your evil friend, now they will come tell you say salt and water not good. Evil jealousy friend, so that make you not feel pursue them, make you not feel see them, make they cover your eye, make you not see them say they be devil for your life, they not be your friend. They go come back, they tell you say, "Oh, salt and water not good o. Oh, sugar not good to do prayer o. Oh, lemon not good to do prayer o. Oh, na fishy things o." Abi why so I una take dey speak am fishy sabi. Don't get me fame, eh? fetish, abi wire tie. If person don diabolic, e go say na fetish things. Dem go come dey talk am, wey dem know truly well say this salt and water with sugar with a lemon, na e come from God hand. Na God na him bless am. May I let una know today, anything wey God no bless, na him we no dey chop for this life. So everything wey we dey eat, know say God don bless am before we start to dey eat am. You wey dey talk am, dey use am deceive people to pack dem, dey go to go your devil side to come serve your devil. You dey waste your time. Time dey come wey everybody go get up, go know say now if you enter TikTok these days, you go see am. Young man, e don carry Bible. Young girl, e don carry Bible. Ije don carry Bible. Baba, e don carry Bible. We must serve God to the end. You wey still dey darkness, dey do bad, dey cause bad luck, dey follow your friend because e tell you wetin God do for am. You go your house, go dey think am, or you carry go coven, go dey judge am for there. God say the kind fire wey wan enter una head, any no be small one. Make una repent, because the kind fire wey God wan send on top of una, the one wey wan kill una head na him. Because God no dey quick dey vex. If una let God vex, anger of God, if e come to una, the white shirt wey una wear, all thought, e go turn to red, very white. So make una change your gear gear. You wey dey cause bad luck, dey follow your fellow woman being, stop am. No be good thing. Bad luck no be wetin good wey person dey experience. You go get that thing for your store, you come another person store, you wan come find am. Because you know why? You don go do prayer, bad prayer for that money, to come take am scatter that person shop. God say dey wash you. God say dey wash you. Sawi we ufi wuri egegie. Eroto yen ke do visit you. So na here I get to talk o, my brothers and sisters. You wey dey cause bad luck for your friend because e tell you say, see wetin God do for am. You follow back, go dey think am. You go dey carry am go coven. God say don arrange the fire wey wan put una. I say me I come send una the message. I come send una, make una repent. Yes, so God bless you all. My brother, my sister, like I talk am before, anywhere wey una dey watch me, may God bless una. Anything wey una put una hand, it will be a blessing to all of una in Jesus' name. Amen. Get wetin oyibo write put for there, wey dem dey call am like, subscribe, share. Una guy, una share am. May e reach all the old evil people and bad luck people wey dem dey cause bad luck, dey follow their fellow friend. Friend wey like you, like you, na e tell you say, see wetin God do for me. If he hate you, no go tell you wetin God do for you, do for am. But if he don tell una say, ah, my friend, see wetin God do for me, you go your house, go dey think am. Before you know it, that person, he don dey wave everything wey be arrange. All of them don dey wave because of your evil heart, because of your evil deed, because of your jealousy. And another thing, you wey dey carry person matter, dey go for coven. Say e tell you wetin God do for am, carry go coven. You see that coven, na there na God go carry wire dey flog you, dey come before e go come give you air fire, go come carry fire wey go burn you go reach your next life before e go come put for your body. So make una repent o. God bless you all. God say he love all of us. Una do well. Una bye bye. Otina come una way again. Una bye bye o.